mae amser I ofyn y cwestiynau. Ac felly rydym yma hefyd gyda Miss Fawling pennau Llys Iechyd a Miss Fawn pennau Llys Dyfrig. Felly mae gen i chydig o cwestiynau ofyn chi. Sut ydy Iechyd a Dyfrig yn gwneud I ti hyn? Wel, o beth fi gweld heddiw, mae Iechyd yn rili dda. Fi gweld lot o cyntafs, lot o ails sy'n edrych yn dda. Ydych chi'n meddwl bod siawns gwych gyda chi eraill? Ydw. Fi'n ffyddiog iawn bod Iechyd yn mynd I fod yn yr pedwar cyntaf. Ie, ni yw y llys gorau. Sym ots be mae'r cynlynydd yn dweud, ni yw'r llys gorau beth bynnag. Ydych chi'n meddwl bod siarad gen i chi gen? Gobeithio wir. Gobeithio wir. Dyn hyn beth yw eich afbwynt? Ww, sioi gerdd bydd yn saith. Cyrri, swn y gan, mae'n wych. A bod yn bennau yn llys anodd. Dwi'n siŵr, dwi'n meddwl bod hi'n agos iawn blwyddyn yma. Mae chweched Iechyd yn arbennig o dda ar y llwyfan, ond fi'n gwybod mae'r teulod yn ei dda iawn yn yr rhagbrofion hefyd. Felly, dwi'n meddwl bod siawns I bawb. Arfer lot, lot o pethernos diwetha, pob ore. Mae wedi talu ffordd. Eich adwyn fi, probably semi-thugger ar y diwedd, canu stars, goth yn blant gyda semi-thugger. Wel, am ddiwrnod!